Assalamualaikum. Nah, kita lebaran ya, lebaran, lebaran, kumpul, kumpul, kumpul. Nah, kumpul sama saudara-saudara kita ini. Alhamdulillah. Nah, Bapak nih. Ayah opek itu. Nasi golok katanya. Hah? Mau nasi golok, Pak. Lah, golok gua banyak, mau. Gimana? Ngomong aja. Ini lagi anu momen lebaran gitu. Oh, lagi ini. Enggak, tuh. Siap, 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 siap. Ntar kita ngobrol. Ini lagi ini dulu nih. Alhamdulillah nih saudara-saudara pada kumpul tuh. Buset. Mantap. Semua pada silaturahmi nih. Alhamdulillah nih. Oh, itu amin. Udah. Pan. Semua pada kumpul, semua pada kumpul, hadir, hadir. Jawara, jawara pada hadir. Siap, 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 siap. Mantap. Ketua Kumbang. Alhamdulillah. Mantap. Hadir, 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 hadir. Kemarin.